virinoj plej studindaj en la historio de la Esperanto-movado estas sendube Hasegawa Teru, pli konata kiel Verda Majo, japana esperantistino vivinta de 1912 ĝis 1947. Ŝi edziniĝis al ĉina samideano Liu Ren kaj transiris kun li al Ĉinio en 1937 por apogi la ĉinan popolon kontraŭ la japana invado, pro kio kelkaj el ŝiaj samlandanoj rigardis ŝin naciperfidulino. Sed en verkoj de Verda Majo, Pekino 1982, legeblas ŝiaj vervaj alvokoj al la japanaj esperantistoj kaj al la esperantistaro ĝenerale pri la fakto, ke temas pri batalo ne kontraŭ japanoj kaj Japanio, sed kontraŭ la japana imperiismo. En sia artikolo Verkoj de Verda Majo, aperinta en Beletra Almanako numero 10, la hispana Esperanto-verkisto Jorge Camacho asertas jenon: Kun sia edzo Liu Ren, Teru aktive laboris en japanlingvaj radioelsendoj adresitaj al la malamika japana armeo kaj en diversaj gazetoj de la ĉina rezisto-movado. Samtempe ŝi batalis ankaŭ por la virinaj rajtoj, kontraŭ virinsklavigaj masklismaj tradicioj, kies sola celo estis kaj estas cinike vivteni la virajn privilegiojn. Nun paro da samideaninoj, unu japana kaj la alia ĉina, venos duope surscenejen kaj sinsekve deklamos fragmenton de poemo de Verda Majo. Samideaninoj Hideko Huzimoto el Japanio kaj samideanino Yu Yanchao el Ĉinio, ni senpacience atendas viajn deklamojn. Trako 7. Ĉiuvespere staras mi antaŭ mikrofono. Min jam ofte kaptas impulskrii: "Panjo!" Kaj kuras tra mi ia volanta korŝiro. Tamen sekvas momenton antaŭ miaj okuloj aperas vizaĝoj ĉiuspecaj, sennombraj, malĝojaj, lacegaj, malsataj, koleraj, venĝemaj, de viroj, inoj, infanoj, maljunuloj. Patrino, sola unika vi estas plej kara mia. Sed mi ne povas esti via propra. Ne ordonu jam, ke mi ŝtele ĝuu feliĉeton nure nian meze de tiu ĉi kruela milito. En uragano de larmoj, ĝemoj kaj malbenoj. Fierperdinta naciperfidulino. La venena lango de la agentoj faŝistaj. La malica rigardo ĉirkaŭa de malfavoraj, malkleraj. Pli torturas koron via jam sen Dio malforta. Tamen, panjo, malfermu la okuloj, fiksu ilin sur Majo, la am al malfortaj kaj suferontaj, la malam al ĉiuj la unuaj turmentantaj. tiu ĉi valora fiertrezoro, kiun donis vi al mi? Ĉu mi perdis ĝin eĉ pece?